Hello guys, jotono phungkaham 2026 ni puila awasana naitung. Ike bo bhaine wasungo dagai, wasungo nupakha, wasungo dagai awa pengi chanai. Ike hangrai pheskan wasungo dai chagran. Ike ta hangrai kasa kasi belaikena obonai agortola puila ang awa pengi wasungo pengi sungsana naitung. Sakao hor khaijak, hor kahama ngitung. Kita bo phaidi oro ang awa kisa omronai. Oke, oke to hai singguna, oke, oke pias kisah rosne. Baksa hai plain sal, plain do thogun, thog kisah rosne, thog besi ya. Lairo kepag, oke mangnang thangpai awata, oke hai bagai, paya kayaknya bagai, sing thog kisah rota. Kita tahu sabusne, tahu oke wasungo mai dasne. Orang pungsul hangke kisah yang thog makanya ta. Hello guys, hi. Awa pengmen loge wasungo pengi chamani loge muibu gudok kainai wasungo bono ke wasungo pengi buhnu wasungo gudok ke tabuk kesang majoraba kisa mosori oke salaine ke tabuk an component tam tong nirok naibedi puilang ke tam gudok hi ke sing tonai muikung gudok hi masanai tam gudok hi sing ke muikung gudok omoke muikung baksa siapang nai mukung ke omoke thalini bubar thai sekan omno omoke gora khai abo omno ronai bon pore ke omoka ke ubia chigon ke rajak omoke motor oro ronai omoke mosok thang phikok jagya bokobong omoke pias kisa rosne pias oron jotoroya omoke alu obna bagai sebagna bagai alu kisah roha bhaine a kitabo som te kisah ke soti kisah rosne huro ke sake sotui roya ke sau bukan asin soti kisah kitabo kisah sabulsne wasmuso sagna yana desa wasung kotong na naman gudoko blai tight kirona bagai tabu light na phai wasung tabu omno laibai tight clay kholoi marnai oron fast thanya jat clay light no haike tight ki marnai ekdom sugita fast thangya clay sung tabu kudok te awano wasungo pengi sunglai tongu ye ikle omon naidi omuke kudok omuke awa padi en bisikatalni awa salai geran hai hor roi tongke bungya bono yang waisa Kifili marnai uka kifili roi roka gudok tabu tego tiklai gudok sin ikle aro mobile ha tabu tego roi gudok sin sin awa payment baksa ke ba kisa khabai la ikle nai besde payment ni awa bai penja gudok sa tego suman awa sai nei gudok thok sok la ai mo to khro sin